Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our channel. Kembali channel kita Hopa Channel. Ini Khair. Mana ya Pak? Oke teman-teman, untuk kali ini saya mau pegang istri saya, yaitu saya mau bebaduan ngorok guys. Apa itu ngorok? What is the meaning ngorok? Gitu, mendengkur. Saya mau tiduran terus mendengkur. Bagaimana reaksinya? Tonton terus videonya, oke? Let's go. Hah? Kosong. Allah, Allah. Allah. Ah, você viu meu etiqueta? Takbir. 2 hours later. Iya. Obo. Jangan bobo teman. Jangan bobo. Jangan bobo. Mending udah korok. Jangan bobo. Bin. Nih ngorok. Ngorok ngacai nasi. Aduh, isinya jam 7 Bu. Iya perutnya nanti gede. Albi. Boleh bentar. Dia mau gadang. Nah, bohong. Iya we orang FPP mah nanti dikumpulinya terakhir.
Harapan mama apa dia gerak yang status itu. Ini saya. Bi dengerin. Kasih mama makannya. Ya. Ih, berat itu. Gede. Gede. Ya teman-teman, alah. Tadi reaksi istri saya ketika saya membadan ngerok kena prank. Oke, mungkin cukup sekian. Jahil mulu ya kalau lagi tidur tuh nggak bisa tidur nih. Aslinya mah dengan ngerok kan? Ngorok itu ya, Pak. Jangan lupa subscribe.